Hello DVC a zohtu ngai tung lun te nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawng ka rak chim lai. Hakha ah independent lungphun bunh ding in lungkilh lung an phun. Chin ramkulh khualipi Hakha ah pangpar dum tuah ding le independent lungphun phun dingmi cu July nikhat ah Chin ramkulh Chief Minister Pu Salai Lian Luai le ṭuanvo ngeitu hna nih lungkilh lung an phun tiah thawng kan theih. Hi lungkilh lungphunnak ah HBC Senior Pastor Rev. Dr. Stephen Lian Hup Ling nih thlacamnak a ngeih hnu ah Chin ramkulh Chief Minister Pu Salai Lian Luai, Chin ramkulh Hluttaw Vice Chairman Pu Daih Thang, Chin ramkulh Biaceih Zung lutlai U Win Myint Cu, Sipin le Electric lei Minister Pu Su Htet le Hakha khuanu khuapa in Pu Ngun San Aung nih lungkilh lung an phun. Hi lungphun cu Hakha khuathar Kuhsih Lobo ah tuah ding a si i lungphun lawng si loin pangpar dum ah ser ding in timhlamhmi a si. Hi independent lungphun cu Chin ramkulh sipin budget chung in nuai 60 le nuai khat leng in tuah timhmi a si. A san pe 75, a kauh pe 14 in Chin Galilee Company nih ṭuanvo lak in thlathum chungah lim an timh tiah Chin ramkulh sipin zung in thawng kan theih. Palawa peng hartong hna caah Hakha Sizung uk Dr. Zing Kuku Aung le Dr. hna nih hnipuan angki bawmhnak an pek. Chin ramkulh Palawa peng hartong hna caah tiin Hakha Sizung uk Dr. Zing Kuku Aung le Hakha Sizung rianṭuantu hna nih Chin ramkulh cozah sinah hnipuan fenh aih cu June 29 ah bawmhnak an pek hna tiah thawng kan theih. Hi bawmhnak pekmi kong ah Hakha Sizung uk Dr. Zing Kuku Aung nih Palawa peng ralzaam hna caah bawmhnak tuah ding in kan timhlamh lio ah Mandalay lei kan hawikom Dr. Khin A Sing zong nih singruk man thilri zun zahnih a kan telpi caah kan i lawm tiah bawmhnak pek lio ah a chim. Hi bawmhnak pekmi hna hi thilri in zun 245 a si i Chin ramkulh cozah nih ralzaam hna sin ah a phak tiang ṭuanvo a lak lai tiah thawng kan theih. Thantlang ah 2020, 2021 cacawn kum ah Grade 10 nih an cawn ding a thar an chuahmi cu cachimtu hna training an pek hna. Chin ramkulh Thantlang peng ah 2020, 2021 cacawn kum Grade 10 nih cawn dingmi a thar an chuahmi cu cachimtu hna nih siangngakchia sinah an chimh khawh ṭhan nakhnga tiin training an pekmi hna cu July nikhat in an thawk i July ni sarih tiang an tuah lai tiah thawng kan theih. Hi training ah a biapi in cachimtu minung 50 an kai i training petu minung pahra an si. Grade 10 nih cawn dingmi a thar a chuakmi cu fiang tein an thiam khawh ve nakhnga minung panga ah training petu pakhat in hmaitonh tein training pek a si lai tiah Thantlang Fimcawnnak Zung lutlai changtu U Zaw Lin nih a chim. 2020 thimnak caah Mindat peng ah palek thazaang chap ding in a Thuye rianṭuan ding an auh. 2020 thimnak cu Mindat peng ah mezung 16 a um ding a si caah palek thazaang lakchap a hau i minung 16 rian pek an hau tiah Mindat peng sakhan hmu Mu Caw Hing nih June ni 30 ah a chim. Sakhan hmu Mu Caw Hing nih Pyitawngsuh Thimnak Commission nih Mindat peng chungah mezung 116 a um ding a si lai a kan ti caah a thu-ye minung 116 rian kan auhnak hi a si. Hi rian cu Mindat peng mezung umnak ding khuakip in sok khawh cio a si. Kum 18 in kum 60 kar le sianglai run a ong cangmi nih sok khawh a si tiah a chim. Mindat peng mezung 116 ah rianṭuan ding in a thu-ye a sokmi min aa pemi hna cu zarhhnih chung training pek an si lai i thlathum chung cozah rianṭuantu thlahlawh zat pek an si ve lai tiah thawng kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. National Union Party cu 2020 Myanmar ram thimnak ah aa tel ve lai i peng 180 ah aa zuam lai. National Union Party nih 2020 Myanmar ram thimnak ah aa zuam dingmi MP pawl an thim cang hna i Rakhine ramkulh chim lo, a dang ramkulh le ramṭhen paoh ah an i zuam dih lai tiah National Union Party chimphunnak nawlngeitu U Htun Nyi nih a chim. National Union Party cu 2020 Myanmar ram thimnak ah Pitu Hluttaw ah hmun 100, Amyotha Hluttaw ah hmun 43, ramkulh le ramṭhen Hluttaw ah hmun 273 le tlangcungmi mekuang hmun in hmun kua ah an i zuam lai. National Union Party cu a liamcia 2015 thimnak ah Myanmar ram ramkulh le ramṭhen kip ah aa zuam nain Kachin ramkulh Amyotha Hluttaw pakhat lawng ah teinak a rak hmu. Tutan 2020 Myanmar ram thimnak tu cu peng 180 lawng ah an i zuam cang lai i MP minung 425 thim an si. Cu chungah nu minung 66 an i tel i kum 50 cunglei upa minung 308 an i tel tiah DBB nih a ṭial. Thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah Shan Party in tiin theihmi Thailand Nationalist Development Party zong aa zuam ve lai. Shan Party cu Sky ramṭhen Kachin ramkulh ah a ummi Shan miphun a aiawhtu ramkhel party a si. Shan Party cu Sky ramṭhen mekuang hmun hmunruk le Kachin ramkulh mekuang hmun hmunkua ah an i zuam ve lai. Shan Party in kum 2020 Myanmar ram thimnak ah aa tel dingmi MP cu mino le nu papek in zuam an i tim. Shan Party cu a liamcia 2015 Myanmar ram thimnak zong ah an rak i zuam nain mekuang hmun pakhat hmanh ah teinak an rak hmu lo. Shan miphun hi Sagaing ramṭhen, Kachin ramkulh, Mandalay ramṭhen le Shan ramkulh ah minung nuai hnih leng an um lai tiah Shan Party nih a ruah tiin DVB nih a ṭial. United Nationalities Alliance cu a ra laimi 2020 Myanmar ram thimnak ah an i zuam ṭhan lai i Pyithawngsuh level in Hluttaw ah zatuak pakul teinak hmuh ding an i ruahchan. United Nationalities Alliance cu a liamcia 2015 thimnak rak tuah lio ah Pyithawngsuh level in Hluttaw ah zatuak pakua lawng teinak an rak hmuh. Hluttaw i biatung chuahpi khawh ve nak ding ah a tlawm bik zatuak pakul teinak hmuh a herh caah tutan 2020 thimnak cu zatuak pakul teinak hmuh ding in kan i zuam lai tiah United Nationalities Alliance chungtel U Myo Cho nih a chim. United Nationalities Alliance hi tlangcungmi aiawhtu hna funtomnak phu a si i phu 13 aa fonhmi an si. 2020 Myanmar ram thimnak ah aa zuam ṭhan lai i 2015 kum lio ah aa rak zuamnak mi kuang hmun kip ah aa zuam ṭhan lai tiah DVB nih a ṭial. A ra laimi 2020 Myanmar ram thimnak cu a zalong i a dikfelmi thimnak a si khawh nakhnga Myanmar ram cozah ralkap nih papek in kan dirpi lai tiah Myanmar ram cozah ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing nih a chim. Myanmar ram cozah ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing Russia ram a tlun lio ah Argument and Facts Media nih biahalnak an tuah lio ah hi bia hi a chim. Myanmar ram cozah ralkap nih a liamcia kum 2010 thimnak ah siseh, 2015 thimnak ah siseh, a zalongmi le a dikfelmi thimnak a si khawh nakhnga kan dirpi i a lamkip in bawmhnak an rak pek. Cu bantukin tutan 2020 Myanmar ram thimnak zong kan dirpi rih lai. A pakhatnak papek in kan dirpi lai tiah Senior General Min Aung Hlaing nih a chim. Hi biahalnak ah Senior General Min Aung Hlaing cu zeitik ah dah ralkap hi Hluttaw chung in nan chuah te lai tiah biahalnak an tuah. Cu biahalnak cu Senior General Min Aung Hlaing nih ram a daih paohpaoh ahcun ralkap cu amah le lam tein a kal ve te ko lai. Kum 40 renglo cozah ralkap nih ramca le rammi caah rian a ṭuan bantukin a tuah peng ko lai tiah bialehnak a tuah tiin DVB nih a ṭial. USDP party chimphun nawlngeitu Dr. Nanda Hlah nih a ra laimi 2020 Myanmar ram thimnak ah Bucha Aung San hmanthlak i kiang riangmang in hlen khawhmi rammi an si awk a si ti lo. Fimthiamnak a ngei taktakmi kha thim ding a si cang tiah a chim. June 29 ah tuahmi USDP party thawngfianhnak hmun ah Dr. Nanda Hlah nih hi bantukin a chim hi a si. Dr. Nanda Hlah nih NLD sunghter kan duh ruang le USDP teiter kan duh ruangah a si lo. Asinain Bucha Aung San hmanthlak menmen in hlen khawhmi kan si awk a si ti lo. Ram ṭhanchonak caah a fimthiamnak nih a tlinhmi kha thim deuh ding an si tiah a chim chap. 2020 Myanmar ram thimnak ah USDP party zong a hlan aa zuamnak mekuang hmun kip ah zuam ṭhan aa tim tiah DVB nih a ṭial. Myanmar lemcang thiam Meta Nu thong in a chuak cang. Tangka hlennak ruangah kum khat thong a tlami Myanmar ram lemcang Academy Meta Nu cu June thla nikhat ah innsing thong in a chuak cang. Lemcang Academy Meta Nu cu tangka sing 400 a kan hlen tiah 2019 ah Yankin peng biaceih zung ah taza an rak cuaimi a si. Cu tazacuainak ah tette minung 33 an check hna hnu ah 2019 January thla ni ah innsing thong ah an rak thlakmi a si. Myanmar ram lemcang hna lakah tangka kong lawng si loin phungning loin rian a ṭuanmi le thil a tuahmi hna thong a tlami minung 10 leng an si tiah BBC nih a ṭial. Ramleng thawng ka rak chim lai. Thailand ram sianginn pawl cu COVID-19 zawtnak ruangah thla thum leng an khar nain cozah nih July nikhat thawk in sianginn a hun ṭhan cang. Thailand ram cozah nih sianginn a hun ni ah Bangkok khua siangngakchia 5000 leng sianginn an lut colh. Sianginn a kai dingmi siangngakchia paohpaoh cu sianginn hon hlan ni 15 aa duh ah ahohmanh lengchuah lo dingin umter an si. July nikhat ah sianginn a lutmi pawl zong hmurhuh le hmaihuh an i huh i an ngandamnak check an si. July nikhat cu Thailand ram ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh ti lonak ni 37nak a si. Thailand ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi dihlak minung 3173 an si. Minung 58 an thi. Asinain Thailand ram ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh ti lonak thlakhat leng a si cang tiah DVB nih a ṭial. Thailand ram ah an firmi mawṭaw an tlunpi lio ah KIU nih an tlaih. Thailand ram ah an firmi mawṭaw cu Myanmar ram ah an rak tlunpi liomi KIU nih an tlaih hna hnu ah Thailand ram nawlngeitu sinah an kuat ṭhan. Hi mawṭaw an tlaihmi cu Kayin ramkulh KNLA ram chungah atu bantuk in KIU nih a tlaihmi a si. Mawṭaw a firtu nih KIU sakhan a phanh lai ah a zamtak i KIU nih mawṭaw an zohvel hnu ah Thailand ram nawlngeitu hna sinah thawngthanhnak an tuah. Thailand nawlngeitu nih an cohlan hnu ah an kuat hna hi a si. Kayin ramkulh Myawaddy ah a ngeitu theih lo mawṭaw pathum hna zong Thailand ram ah kuat ding in Thailand ram nawlngeitu nih a hal hna tiah BBC nih a ṭial. Tuluk nih a sermi TikTok app telh in app 50 India nih a rammi hman lo ding in a phih. A luancia May thla ah Tuluk le India ralkap i kahnak ruangah India ralkap minung 20 leng an thi i ramhnih kar buainak ruangah vawleipi nih a hmanmi Tuluk ser TikTok app le a dang apps telh in app 50 an phihpiak tiah theih a si. India cozah nih a phihnak a ruang an chimmi cu India miphun ralkap le cozah caah ṭih a nungmi a si tiah a langhter. India le Tuluk kar kahdohnak cu June thla ni 15 ah kaphnih hnatlaknak in daihter ding in thawngthanhnak an tuah cang nain Tuluk nih hriamnam chiahnak ah a thli in inn a sakmi India nih a hmuh hnu ah atu bantuk in India nih duhlonak a langhtermi a si tiah India Times nih a ṭial. Thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah Japan um Myanmar rammi nih mee an pek khawhnak dingah Japan um Myanmar pehtlaihnak zung nih a tawlrel. Japan ram phan Myanmar rammi nih thonghnih kum 20 thimnak ah a hlankan in mee a pek khawhnak ding caah Japan ram Myanmar pehtlaihnak zung nih July thla nikhat ah thawngthanhnak a tuah. Thonghnih kum 20 Myanmar thimnak ah Japan um Myanmar rammi hna nih mee pek an duh ahcun an min, Myanmar an rak umnak hmunhma le Japan an umnak hmunhma tling tein pek a si lai. Cun email le phone number hna he tlamtling tein July 31 tiang ah Election 2020 app Myanmar le Embassy Tokyo net ah kuat khawh a si tiah thawngthanhnak an tuah. Thonghnih kum 20 Myanmar ram thimnak ah ramleng ummi hna caah phungning tein a hlankan in mee pek khawhnak cu Myanmar ram ṭuanvo ngeitu hna nih thawngthanhnak an tuah ding in kan tawlrel lai tiah Japan ram Myanmar pehtlaihnak zung ṭuanvo ngeitu nih a chim tiah BBC nih a ṭial. Tuluk ram ah COVID-19 zawtnak hrik bantuk vok sin in an hmuh ṭhan. Tuluk ram ah COVID-19 zawtnak hrik a dih hlan ah virus phunkhat vok sin in an hmuh ṭhan tiah vawleicung scientist thiamsang nih an chim. Hi zawtnak virus cu vok sin in minung sin ah fawi tein aa chawnh khomi zawtnak virus a si caah ralrin a herh. Atu ah a chuak colh thluahmah ding a si lo nain minung sin ah a phan sual ahcun ṭih a nungmi virus a si tiah US scientist thiamsang hna nih ralrinnak an pek hna. Hi zawtnak hrik vok sin in hmuhmi hi HIV le AIDS bantuk in thah khawhmi virus zawtnak hrik a si lo caah ralrin a herh tiah vawleicung scientist thiamsang hna nih ralrinnak an pek hna tiah RFA nih a ṭial. Rianṭuantu an zor tuk caah Japan nih robot ser a timh. Japan ram ah kum upa an tam i mino an tlawm chin lengmang caah cozah nih rianṭuantu ah robot ser a timh ṭhan tiah theih a si. Japan ram cu rianṭuantu kum khat ah minung 20,000 leng an zor. Ramlengmi rianṭuantu ah um thai ding a duh lo caah atu bantuk in robot ser a timhnak hi a si. Japan ram cu kum khat ah minung 6,000 leng an zor. Cucaah minung bantuk bak a simi humanoid robot hi hmailei ahcun mipi sin ah lengchuak in khualak ah i chok kho ding tiang in serchuah a timh. Robot a ser ciami hna cu thlakhat ah dollar 1,000 in hlan khawh an si. Japan company lian le cozah zung ahcun hman an si. Inn le zung zohtu, duty le thianhhlimtu ah hman an si. Hi robot hna cu ramleng Singapore le France hna nih cawk an timh tiah VOA nih a ṭial. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ra lai dingmi July nili zan ah kan i tong ṭhan hna lai.